Pigpapasalamat ng 49 anyos na residenteng si Mylene D. kan San Antonio, Tabaco City na nabisita sa indang syudad kan Ako Bicol Party List kasubagong aga. Kung saan kasabay kan pagbisita, bit-bit man kan partido an man iba-ibang serbisyong medikal. Sa lindong kang programang Tarabangan Caravan na ipiglatag sa Barangay Bantayan. Sigun kay Mylene D., sa tabang kan aktibidad nagkaigwa siya ning tsansa na magpa-check up. Asin magkaigwa ning bulong sa hilang niyang psoriasis asin hypertension. Maraming salamat po kay Congressman Jill Bongalo, lalo na po sa magiging busy gobernador na si Dilay, mahal po, at sa kabilog niyang mga pag-iriba. Maraming salamat po. Apwera sa mga taga-barangay San Antonio asin Bantayan, binuksan man ang caravan sa mga residente kan barangay Bangkilingan, Matagbak, San Vicente, asin Kinastilyuhan o total na 500 na residente ang natabangan. Sa mga nagtitirios na natabangan, dahil mga pangbakal kibulong, dahil magpa-check up, nagpapasalamat po sila kimaray. Sana po, sabi nga, tuloy-tuloy, dapat nga tuloy-tuloy ang pagtabang kang Ako Bicol Party List. Nanginot sa aktibidad sinda Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon, kaiba ang tugang ni Congressman Zaldi Co na si Diday Co, Board Member Ray Bragais, Councilor Armando Bragais, asin kapitanes kan mga barangay. Pigbibisita ta kada banwaan and we do it on a very strategic places. Last Tarabangan Caravan digdi sa syudad kan Tabaco, ginibuta duman sa Rawis San Miguel. So ngunyan, digdi man po sa Barangay Bantayan, catering 6 barangays. And of course, igpapakita nin another series of Tarabangan Caravan para duman man sa mga barangays, lalong-lalo na digdi sa Upland, na day pa na-cover kining medical and dental mission. So there will be a series of Tarabangan Caravan, not just in Tabaco City, but for the entire province of Albay. Mientras tanto, dadarahon man kan partido ang huring caravan ngunya na taon sa Taysan, Legazpi City sa maabot na Oktubre 3. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.